No mi innirnoo non naanen, sakkitee moƴƴa yewtere nden, mi yeeto on kon ɗum woni ko nanɗon ɗo hino yewte fii affaire o Google, maa innugol konteeji supprimete. Mi yewta on ɗo fii on iwu ka manipulation e fii on ɗum hino wi'eede ɗo blogueur ɓe nattete. O yii parce que mi ari mi démonti ɓe nde ñande ɗo fii affaire innugol ngol ko yennooje, jooni ɓe yehi e goɗɗum ngo. On jooni wo, mi nanii ɗo hannde Ansu ino waɗa live ka woni ɓe jonnude valeur, o inni wo ko sabu passeport makko no écrasa, non? Passeport goɗɗo si no écrasa, fii honɗum on nanngirte fii ɗum? Passeport goɗɗo fii no écrasa. Non. Ça n'a pas de sens. Mais, en fait, ko yimɓe woni mo e addande ɗin information ji tawɓe, kamɓe kadi ko woɓɓe goo woni ɓe yeetaade ɗin information ji. Mais c'est pas vrai. C'est pas vrai. No woodi Interpol, ko e honɗum interposoto? Interpol ko on service police tawɗo no innde makko nde wiiri non, interconnectuɗo service ji police ɗin. Ko honɗum non ɓe agisata fii mum? Ko e honɗum, ko tuma hewti honde tuma Interpol immoto fii goɗɗum? Par exemple, otowal wujjaama, ngal tawata ko réseau international waɗi ngal wujja. Interpol gollay e ɗin ɗon. Trafic waɗi mo tawata paykun ko muti, maa yimɓe no mutirde ni. Maintenant, si ɓe muti non, par exemple, la Guinée, hiɓe yiitireede Sarlon, maa hiɓe yiitireede Libéria, maa ɓe yiiteede Côte d'Ivoire. Service police wonɗo on Conakry humpondira e maɓɓe, inna bon, jooni ɓee ɗoo tuma goɗɗo muti ɗoo o, ko ton ɓe wona nanngireede. Men faala non yo wallito men ɗaɓɓitugol, par exemple, kaariijo, o yalti ka leydi, wano ƴetten misal ɗoo, goɗɗo aray no mari paykun boobon. O seeda e neene makko, hara ko wano portoojo, o jombindira wano e ɓaleejo, Gineenjo. O seeda e neene makko, boobon no mari nationalité ji ɗiɗi. No mari nationalité baaba makko on, de par sa naissance. Mo mari nationalité leydi la Guinée ndin kadi, de par son pays, ka o heɓaa ɗon, de par sa naissance, ɗa de par son origine. O ara non, o immo ka aéroport tun, o yaltida e boobo on, parce que wano service ji ɗin hara contrôlaali, ma n'importe quelle façon no o yaltiri la Guinée. Neene makko non tefoya tun landoyo, inna men yiitaali boobo on, ɓe inno e a baaba makko de, men yiidino mo e baaba makko, ɓe ƴawda ɗo e otowal. So yehi o portoyi plainte ka police, police mo ɓe wattitata mo e muɗum on ko Interpol, parce que Interpol kañum no humpondira e, par exemple, service belge on. Si ko Belgique o dogiri, ɓe humpondira e police Belgique on, police Belgique on convoca on tigi yo ar, o wowla kon ɗum o yaadi e boobo. Sifa ɗum ɗo Interpol no golla e mum. Goɗɗum waɗi ko tawata ko fii condi, ka tawata goɗɗo bonni e nokku goo, o dogi o yehi o suuɗoyke e leydi goo. Ɗon kañum kadi Interpol no golla. Mi jonna en misal kañum kadi wano goɗɗo wujja mbuuɗi ni, mbuuɗi tuyɗuɗi. Wano par exemple, oya innanooɗo wo ko Libaneejo, tawɗo kañum kadi ko Belgijo. Wonnoo ɗon ka kaso, suuɗinooɗo dogi ton. Ɓe inni ɓe naɓude mo wo ɓorangol mo ñiire, o suuɗi o dogi. Waɗunoo ɓen haa o nanga, ko service tawnoo ɗon ko Interpol Belgique on, ko kamɓe anndunoo déjà taw o tawanooma e hold up, senngo Europe on ton, o dogi, o immi non o suuɗoyi kadi la Guinée. Ɓen ɗon non ngeri humpondir. Donc, on cadre waɗanooɗo ɗon collaboration entre police européenne on e ɓen ɗon, ko ɗum ɗon waɗi ngin collaboration wi hakkunde maɓɓe. Aa, piiji ɗi annduɗon ɗo tawɗi ara ko ɗi très grave, ko ɗiɗo Interpol innata interposoto e muɗum, no innde mum nde wiiri non. Ɗum ɗo, ko à l'attention ɓe wona ɓe manipuleede wi'e bon, sabu goɗɗo blogueurjo no yalti wowlugol goɗɗum, ko ɗum waɗi si o nanga. Fii non yo welan on fii, anndon ko moni e yewde ko élément jo force spéciale. O non ko cadre wonɗo spécial, no innde nde wiiri non. C'est dire armée ɗen ko goɗɗum ngo, hay l'armée ɗen kamɓe ɓe mari tribunal spécial. Ɓe inna tribunal militaire. Kamɓe ɓe mari ɗum ɗon ñaawoore maɓɓe nden, ka militaire ɓe ñaawetee ton, e enen civil ɓe ɓen na gootum. Si ɓe dogii non ɓe yaadi e gunndooji leydi, yewtete fii sécurité nationale. Ɓee ɗoo hino weli fii haa artirgol ɓe ka leydi maɓɓe, sabu ko ɓe waɗi ɗon kon sinaa ɓe hewta tun ɓe lanndoo ko inetee kon asile. Wano par exemple Congolais ɓen, kamɓe kon ko inetee kon haute trahison, si goɗɗo waɗii ɗum o nanngaama ko yo ware. Kamɓe ɗum ɓe mari on sariya. Miɗo annditi min, fewndo mi arno mi hewti pet leyɗe Porto, miɗo anndinirno e ɓen Congolais ɓe lanndinooɓe kaydi wii ko ɓe soori, alors que non aranaa sooriiɓe. Congolais ɓen ko ɓuri ɓe welande fii lanndagol fii kaydi ko wi'ugol ko ɓe soori. Parce que soori on, si ɓe inniiɗa ka nder l'armée nder ton, a déserti, ko ɓe innata kon désertion. Kamɓe ari on tuma ɗum depuis les années 90, début 2000, kamɓe ari ɗum ko waregol. Ɓe ittuno à un moment donné, mais ɓe artiriti kañum kadi. On fof o yii o procès wonɗo e waɗde fewndo ɗo Kinshasa mo tawata. Ndaare taw procès on ka wona organisé de sous des tentes. Leydi non tawndi, c'est l'une des réserves les plus riches au monde en matière de diamant, bauxite e ko nanditi e muɗum. Kono ndaare, hay tribunal wonɗo digne de nom ɓe alaa. Fii on ɗum, sabu wi'eteeɗo Mobutu. Min postani on ɗo photo, mo min lanndi on ko hombo woni e photo. Ko Mobutu e omo ɓe innata kon George Foreman. Ɗum ko waɗunoo ko le 12 septembre 1974 on image ƴetta. Fewndo combat waɗuno entre Mohamed Ali e kanko wi'eteeɗo on Foreman. Ka ɓe inno on tuma non Ali Bomaye, Ali Bomaye. Kono no waɗi si min partageani on on image, non seulement gibi 1974 neɓi hannde ɗo, ko duuɓi jelu? 74 à 2024, ko duuɓi jelu? Waɗee ɗon calcul mooɗon on. Je vous laisse vous-même faire le calcul. 50 ans, gibi ɗum ɗon waɗi. 50 ans. 50 ans déjà Congo, kanko Mobutu, hari mo invitude star ɓe o adda ɓe ka leydi makko Congo, kombaaji waɗa ɗon ɗi tawata ko kanko finance ɗi. Annditee non ɗo ma, ɓaya honno maladie dugula ɗo, ko honno ɓe waɗuno. Ɓe addanaali en ɗo Ronaldinho, ɓe addanaali en Pogba, ɓe addanaali en ɗo baaben Kylian Mbappé tigi. C'est-à-dire ko jikkuuji kamɓe dictateur ɓe ɓen fof, ɓe weddintina jamaa on e ko jamaa on yiɗi kon, kamɓe ɓe yaada e laamu ngu. Fewndo on tuma, hari nanugol innde Mohamed Ali, tawoowo on Almanɓe ɓen invitay mo, e Français ɓen invitay mo, Asiatique ɓe ɓen invitay mo. Yo pays africain wi'e inviti mo kanko Mohamed Ali, yo ar ka leydi makko ɗon. Ɗum hari c'était un événement spécial, mo fof innayno mo kanko Mobutu ko o lanɗo, kanko Mobutu ko o contrôle ɗo e Américain ɓe ɓen. Anndi ton non, on tuma hari ñiiƴe ɗen no wondi e makko. Parce que ko honɗum feƴƴunoo fii on faamu moƴƴa géopolitique on, ɓe innete ɓen CIA on. Hari ɓe wondi e dictateur ɓe goo on tuma fii on ɗum, fii dartagol Russie. Même chose ka fewndi hannde ɗoo nii. Fii on faamu moƴƴa, ko honno tawiri combat on ko maa immoɗen daranoɗen mo. On tuma, malgré ko tawnoo kon o wari, kanko oya wi'eteeɗo on honno, oya Mobutu wari oya inneteeɗo on, ko honno moodi ko, ko honno moodi o innetee Lumumba. Malgré ko wari kon Lumumba. Ɓe fermuno gite ɗen e muɗum, ɓe wowlaali goɗɗum. Fii honɗum? Kamɓe ko ɓe wonnoo ndaarude, on tuma si ɓe faamotiraali e Sékou Touré, si ɓe faamotiraali e Mobutu, ɓe faamotiraali e woɓɓe goo no ton, ɓe immoto jooni ɓe yaha e Russie ɓe, maa ɓe yaha jooni e Chinois ɓe, maa ɓe yaha jooni e Cubain ɓe ɓen. So ndaari on photo mo men publie, o yi'i Américain ɓe arno darii ɓaawo. Kono non kañum kadi ɓe soutenirno oya, honno, après ɗum ɗon seeɗa Samuel Doe. Ko non kadi ɓe soutenir, on ɗon non politique o changino. Fewndo hannde ɗoo nii, Américain ɓe ɓen janngiino ko honno tawiri ɓe wallitike dictateur ɓe à un moment donné fii dartagol Porto ɓen, fii dartagol ɗuma honno bloc de l'Est on. Ɓe yii ɗum ko honto yaltitani ɓe. Ko France han jooni luttidi on méthode ɗon. Ko France han jooni lutti e sikkugol wondema si ɓe wallitike dictateur jo haray kamɓe ɓe daɗi. Kamɓe han jooni ɓe janngaali, ɓe faamaali ɗum ɗon. So yii souvent mi ɓuccay kadi seeɗa fii politique étrangère o, mi yewta kañum kadi fii États-Unis. Faamee ko honno piiro ngo warrete. Faamee lobby ko honno warrete. Sa faamaali ko honno lobby warrata. Ko ɗum waɗi si mi yii miɗo ara ɗoo ni ma ɗum Idi Amin, justement. Koto, wano oya kañum kadi Idi Amin Dada. Pareil kanko kadi. Kala ɓe annduɗon on tuma dictateur ɓe woodunoo ɓen Afrique, wonnooɓe doolude yimɓe muɗum. Hari ko honno ɓe gollitiraynoo ko même chose ka wonɗen e yiide ɗoo kon. Kanko Mobutu, o yii cuuɗi makko ɗi o joginoo. Kun tuggorkun makko kun o joginoo. C'est-à-dire kala ko innetenoo kaŋŋe leydi ndin ɓe ƴetta ɓe gollitira. Ɓe gollitira à des fins personnelles e hoore maɓɓe kamɓe. Leydi ndin non ndaare hara ndi manki ko woni kon fof. Maintenant fii artugol ngol non kam wonno yewtude naane. Goɗɗum waɗa ko tawata hara ko très grave. Kon ko tawata hara gravité ɗum ɗon hino lanndii yo taw kamɓe ɓe intervenir. Kamɓe ɗin service ji ɗon. Ɓe intervenir fii sabu kon ko waɗi ɗon kon. Mi jonniino en ɗo e naane misal kam mi wonno e jonnude ɗon par rapport e kon ko innetee goɗɗo waɗi crime tawɗo hara ko hulɓiniiɗo moƴƴa ɓe intervenir. Ɓe waawi expatriude on, ɗuma on, extradude on tigi, ɓe naɓa ɓe jonnoya on wonɗo e waɗde ko woni, ko on wonɗo, on lanndiiɗo fii makko. Donc, pour faire simple, même si mi perdi naane fil ko mi wonno e yewde kon fof, ɓen ɓe wonɗon e yiide no yalta ɗo nanga waɗa agitation. Wi'a wondema ɓe aray ɓe nanga kaaɓe. Ko onon ɓe yeetotoo ɗin piiji. Malheureusement non, mi constati ɗo piyun taw kun hino hilfimmi. Hiɗen waawi dartaade goɗɗo e ko woni e wowlde hara ko goonga. Wi'en ko fenaande. Mais ko en yaawuɓe hoolagol nden fenaande sennden nde, sennditen nde moƴƴa. Mi arana en ɗo non jooni e qissa on, kon ko tawata haray feƴƴi hakkunde goonga e fenaande. Aljim Bari. Ɓe nganndi mo ko paykun suka, mo mi weldi e mum. Teddinɗo lan moƴƴa woni Aljim. Mi anndaa si mo ka live ɗo. O waɗi photo makko ka o darodi, ka o tiirodi e Ronaldo, e honno, e Cristiano Ronaldo. Ɓay o bugike photowal ngal ka réseaux sociaux ji. Min partage. Yimɓe ɓen ari ni wo ko trucage, wo ko photo, wo ko Photoshop waɗa. On ɗon le ko goonga ko o waɗi kon. Kono ɗon on heɓi, woɓɓe e mooɗon heɓi hakkil argol inna, a ko trucage, na goonga. Il a fallu yo men waɗo e vidéo on tigi ka tawata ɗon na trucage. Kono ɗum e ɗum mo wooduno ɓen tawɓe ko fulɓe goo kadi arnooɓe yeddi wondema photo on e vidéo on fof ko authentique. Ɓay ɓe tawi ɗin ɗon fof marsata, ɓe inni wondema kon ko waɗi ɗon kon ɗum ɗum nafata mo. Mais hanki mi yiɗo posti no partage réseaux sociaux ji ɗin fof ka inna, y compris kanko tigi o partage, wondema compte ji yimɓe yahe ɓe supprimete. Ɗum ɗon o waawi hoolaade, o waawi sennditude, ɗum ɗon fof waɗi on panique wi. Mi rappela on non Chine ko officiel. Facebook ko interdit Chine. Facebook ko interdit Arabie Saoudite. Officiel. Na dey wi'ugol bruit ɓe waɗaali fii mum kamɓe. Arabie Saoudite, Corée, e ɗuma e Chine, ɓe suuɗora few e pays ji goo kañum kadi wontirɗi terle wano Afghanistan e ko nandi e mum. Facebook ko interdit e majji. Officiel e na dey wi'ugol ko haala ɗiɗo e tato mi naniri. Ko officiel. Mais lande wonɓe ɓen ton si ɓe alaa gollitirde Facebook. À travers ko innetee ko réseau VPN. Ɓe waɗaali bruit go e hoore ɗum ɗo. Patron Google kadi ma patron Facebook déplaçaaki yehi fii regelgol ɗum ɗo. Ko sariya mo leydi ndi waɗi wi'i, pour notre propre sécurité, min faalaaka ɗum ɗo ka leydi amen. Balɗe feƴƴuno ɗo, Twitter ko légal ka, Twitter goɗɗo alaa arde e page muɗum Twitter wowla goɗɗum, ko tawata haray no bonnude leydi ndin Brésil. Brésil décidi wi'i ɗuma Elon Musk so adda représentant jo makko Brésil ɗon, ɓe yi'a mo, ɓe yewtida e makko, mbuuɗi heɓotoo ɗin ka publicité. Yimɓe ɓen ko woni e waɗde publicité e nder ton kon. Compte ji tawji ɗin, on anndi kamɓe Twitter, kamɓe X, kamɓe ɓe yoɓinte fii compte maaɗa on, ya gollitir mo. Ko ko tawata menen ɗo e meɗen yoɓude 20 dollars ou 19 ou 18, je me rappelle pas trop, fii certifiegol compte ma on. Kanko Elon Musk, ɓay o soodi compte ɗuma on hannde kadi Twitter, o waɗi X, o waɗuno hannde kadi tarif ji tati. Fii ya gollitir Twitter a yoɓay. O tawoy ɗum ɗo na gasata. O waɗoy kañum kadi crochet bleu on kun, o waɗi kadi montant e mum. Ɓay tun Brésil inni ɗi mbuuɗi ɗi wonɗa heɓude ɗo, en sendoday ɗi. Puyi ɗum ɗon non a adda représentant jo ma. Ɓay o jaɓaali ɓe fermuno, ɓe inni hannde kadi Twitter feƴƴata Brésil. Ɗum ɗo na goɗɗo waɗi live goy, sakko inne ko ko waɗi live kon ko ɗum waɗi Twitter si Brésil inni décide, c'est une question d'intérêt. Ni ni kam woni e yewde ɗo. Ko ko innete o application wi'eteeɗo Imo, o feƴƴata si ɗa États-Unis ɗo. C'est-à-dire numéro ji maɓɓe ɗin ƴettata. Hiɗa waawi nun an utilisude numéro ma wano ɗo ni, si a déplacé ke a ari, Imo maɗa on ɗa waawi mo utilisude o feƴƴa. Haa ɓe détecta, ɓe annda hiɗa ka leydi ɗon. Si ɓe détecti, ɓe kupay tawa hannde kadi sa essaye feƴƴata. Essaye noddugol wonɓe États-Unis ɓen ɗo jogiiɓe compte ji mo feƴƴata. Ko États-Unis décidi ɗum. E bientôt o yiyay kañum kadi TikTok. Ɓay tun TikTok waɗaali ko ɓe wi'i kon kañum kadi. Ɓe bloquoyay kañum kadi TikTok hannde kadi aɗa feƴƴata États-Unis ɗo. Ɗum ɗo ko cours wonɗen e waɗude. Entre ko ɓe woni on e trompude, fenaande nde ɓe woni e wolde nden e goonga on. Parce que ko honɗum anndintinirɗon ɗum ɗo fof, ko fii yo yaltu e meerente on. Mi yeetike on sorti toola on, bouleversiɓe, maapiniɓe. Ɓe ɗaɓɓino technicien ko attaque men ɗi page ji. Ɓe waɗino, on anndi ɗa waawi waɗde restriction, suɓoɗa inna bon. Kala o contenu ɗo, e o contenu ɗo, mi faala. Jooni non, mi yetto on ɗo non kay jogiiɓe page ji mooɗon ɗin. On yahay itton kala ko tawata on waɗay kon ko inte ko mi wowlanino en to cinquième point, on aray waɗon kon ko inte disclaimer. Page ji mooɗon ɗin. On winday. Anndi non, ko wonɗon e waɗde kon, hiɗon waɗa contenu tawɗo ko ɗum ɗo. Kono on alaa ɓaawo parti politique mo wonɗon e soutenude, donc on alaa hendaade mbuuɗi par rapport e ko wonɗon e waɗde kon. Anndi non non kala kon ko waɗɗon comme contenu, hiɗon mari source ji tawɗi hino jonnude on information ji ɗin, donc hinaa fenaande wonɗon e waɗde. Informon clairement ko wonɗon e waɗde kon, ɓeyna ɗum disclaimer. Hiɗa waɗana ɗum page ma Facebook, hiɗa waɗana ɗum YouTube ma, hiɗa waɗana ɗum site ma kañum kadi. Donateur ɓe ɓen, si ɓe aray ɓe intéresse e ko wonɗa waɗde, ɓe ndaaray ɗum ɗon. Ko honɗum woni contenu maɗa on? Est-ce que ko a wonaɗo e financede par un parti politique? Est-ce que ko a wonaaɗo e financeede par une organisation? Est-ce que ko a, ɗum ɗon fop kamɓe ɓe faala anndude. Si a anndinii ɓe tun a affiche, tu n'as aucun problème e muɗum. Ko mi wonen yeetorde ɗum ɗo, ko parce que no woodi kadi parti ka yaata suɓoɗaa ɗin piiji ɗi tawti haray so ndaari ton ka ɓe innata ton piiji ɗi faalaɗaa yiwde ɗin. Mi holloyay en, mi waɗano en vidéo, mi holla en ka yaata ton ka paramètre. Hino ton parti waɗaaɗo par défaut. Kala ko woni politique, ɗi ɓe waɗi wondema a yiyata. Ɗum ɗo, on fop o yahay ka kontiji moɗon, itton ɗum ɗo. Ko honɗum ɓe waɗi? C'est très simple. Sa anndi o game, a wonay ɗo tu n'as aucun problème. Hiɓe waɗi kala ko tawata contenu on woni politique. Ɗum ɗo, hinaa wi'ugol o, ɓe faaminanay on wondema non goy ɓe collaboridi e Facebook, c'est faux. Ko faayiji ɗin ɓe anndi ko e ɗi ɓe woni e utilisude. Par défaut, kontiji meɗen ɗin fop hino waɗa. Kala ko innetee contenu politique hino waɗa. Ko an arata itta, inna hannde kadi ko woni contenu politique yo ɓe holle. Kala ko wonata contenu, no woodi ton catégorie ji ɗi tawata hino waɗa par défaut. Mi hollay on ɗi, mi waɗay ɗo, mi holloya on ɗi. Ko honno yehirta ton, itta on paramètre ɗon, mo tawata hino waɗa par défaut. Wonɓe Lagine ɓen aɗo waawon men yiide, na force maɓɓe on kamɓe tun. Kontiji moɗon ɗin, ɓay tun ko mi woni e waɗde ko woni hannde kadi. Ndaare hannde nombre ko ƴawi kon. Parce que détection kon ko innetee kon intelligence artificielle on yii ko mone yeyde kon, ko mone yewde kon, ina contenu ƴetta ɗum kon politique. Ko considéra ko comédie mi woni e waɗude. Ko considéra ko produit mi woni e yeyde. Ɗum ɗo fof miɗo waɗde hollugol on. On anndi no woodi wowloowo, ronkon hoolaade. No woodi non holloowo on par démonstration A plus B, ou par règle de trois ko waɗa kon fof. Hannde ɗo, hari en hewtino ɗum ɗo, ka tawata 2000 et quelque, hari o yiino ɗum ɗo. Hari honde tuma wayro ɗo, miɗo waɗa ɗo live, 2000 et quelque, yi on ɓe ɗo, hare ɗo reeni ɓe. Honde tuma ɗum wayri waɗugol. Neeɓi, on wayri yiwde ɗum ɗon. Ɗum ɗo fof ko mi woni on e hollirande ko anndingol on, ɓe trompay on woni, ɓe faaminana on, ils sont puissants, ils sont zéro. Mais yehi procès, ɓe perdi mo. Ɓe ƴetti men ɗo ɗuma mo tawata, ɓe utilise pirate, ɓe pirate, ɓe ƴetti compte on. Mais yehi mi récupéri compte on haa gasi. Tawi kadi ɓe susta wiide ngeƴƴu fus ɓe wata waɗde. E en passant ka ɓe wayno ton ɓe accuno 7000, yer ɗin balɗe ɗe ɓe pilati ɗon kon ɗo. 7000 har no heddi ka nder compte on. Kono billahi mi memano ɗi. 7000 har no heddi ka nder compte nder ton. Yer kon ko ɓe pirati on compte ɗon ɗen bayɗe ɗo wonno, bon, pour être franc, ka mi anndoyta ɗon fii majji, hari déjà tan hewtino ko tawata hari délai on feƴƴino fii yo ɗi récupéré. Kono mi anndin on ɗo wondema mi anndanooki ɗi mbuuɗi mi ñaami ɗum. 7000. Mi jonno non non exemple. Goɗɗo ara jaɓa ma taxiwal. O yaha o gollira ngal, ngal ngallal ɗon. Anndoya non ngal wujjaama, henndoyoɗaa ngal tawa recette ji makko ɗin no heddi ka nder otowal ton. Ko ɗum woni ko ɓe waɗi non. Parce que ko ɗum ɓe woni e ƴettirde compte ji ɗin. Ko ɓe ƴettuɗi, ɓe pirata ɗi, ɓe gollitira fii heɓugol mbuuɗi. Ɓe sanzoya innde nden, an ara hannde kadi a yaltinaama nder ton. Ko hakkil gollata, musiɓɓe. Ko hakkil gollata. Do your homework, c'est-à-dire, bunɗo yata guerre. Gere annde ngo cippiro ngo wonɗen e waɗde ɗo, ko honno gertorten ngo. Donc, mi yiltitoy ko mi wonno expliquande on kon. Restriction ko ɓe waawi ko aroygol inna bon, Facebook, so on ƴettaali disposition ji mooɗon ɗin par rapport e huunde kaari, e huunde kaari, meɗen waɗde hara Facebook hannde kadi yi'etaake ka leydi amen menen. Ko ɗum ɗon ɓe waawi waɗde. Kono yaha haa ɓe inna ɓe oblige e Facebook yo anndin goɗɗo woni. Facebook heɓay problème mo ɓe yaltata e muɗum. Fii honɗum? Si ɓe yeeyii ɗo jooni information ji an ɗin, données ji tawɗi ɗin ko à caractère personnel. Wano par exemple, min compte an on, miɗo waawi waɗde ton information bancaire ji an fii, par exemple, mbuuɗi ɗi ɓe ittata ɗin ko mi yoɓata kon ɗo chaque mois, fii o compte an yo sécurisé. Si min ni non compte an personnel on, na page ji ɗi. Kun crochet on ko yi'oton ka compte an personnel, tola ba on. Kun ko kun mi yoɓata chaque mois fii muɗum. Fii yo mi heɓu avantage par rapport e compte an on. Ɗin avantage ji ɗi ɗuuɗi. Sabu non on information bancaire mo tawata lewru kala ɓe ƴettude mbuuɗi ɗin, parce que na mi yaw mi tawa ɓe ga siège maɓɓe mi yoɓa mbuuɗi ɗin. Ko ƴettetee ɗum. Miɗo waawi jonde carte en crédit, comme miɗo waawi jonnude compte en PayPal. Ɓe itta ɗi ton. Ɗin information ji ɗon, si ɗi fuiti goɗɗo ƴetti ɗi, miɗo waawi portande plainte Facebook ou Meta, mi jatta ɓe million ji, million ji. Sabu ko ɗin fuiti ɗon, goɗɗo ari pirati ɓe, par exemple, système o. Ɗin données ji ƴettaama, mi portani ɓe plainte, kon ko tawata ɓe ƴetti ɗin compte ji, ɓe jonni goɗɗo information ji ɗin. De manière volontaire, mi portana ɓe plainte mo ɓe yaltata e muɗum. Itti non sikke ɓe livran mi, ɓe jonna information an on, ka tawata miɗo hoɗi e nokkuure. Mi walla oɗo. No oɗo mi sikka. Mi faamaali ko honɗun oo ɗoo wi'i, mi blokataa mo taw haa mi annda ko faalaa yewde ko. Mi yi'i goɗɗo eno ari wowli ɗoo goɗɗun. O yi'i hay no winndiri non, no woodi ko Facebook détectata. Si a winndi a fenay, kon ko winnduɗaa ɗon a winndi e français, ɗin woodi ɗin mooji ɗun ɗon tigi ɗa waawi waɗde an tigi paramètre. Ɗin mooji ɗi waawɗaa naadude ka nder paramétrage maa ko ɓe innata kon, reɗɗuma honno moodi ko, konno section innetee, ko restreignugol, par exemple, commentaire ji ɗin. Si a waɗii commentaire mo tawata a wi'i goɗɗo o fenay, an oo ɗoo Majid Mutajarramatulay, Mota Jarama Ramatullahi. Hay si a jaabaaki mo, parce que an ko wonɗaa e winndude ɗon kon, so utilise o commentaire maaɗa ɗon, o signali mo Facebook, Facebook restreignete compte on. Wota on jaabo ɓe, accee min mi réglay. Si mi anndii jooni ko woni e yewde ɗoo kon, o yenna. Mi réglay mo compte on. Wota o maapo fes, accitee mo. Restriction no woodi ka waɗata mooji clé. Ɗi tawata ɗin ɗon kala waɗuɗo ɗi, ɗi maskoto, ɗi yi'otaako. Si o insisti, ɓe waawi mo blokude. Hannde ko cours wonɗen e waɗde ɗoo fii ɗi réseaux sociaux ji. Ko ɗum wonɗen e waɗde ɗoo fii on anndu moƴƴa ko honno gollitirton ɗum ɗoo o réseaux sociaux ji. Mi yi'ii mo waɗi photo makko kanko Alhaji Sellu. Taho no waawi wonde hara ko goɗɗo woni e jaabaade. Haa fellitanan mi wonde makko min hara o yennay la woni. Si mi anndii o yennay la woni, anndee ko hannde ɗoo wonata dernière fois makko mo ndaarde o live. Donc ɗum ɗoo wota maapin on. Kono o yi'ii no winndiri man on ka, ko M apostrophe ENT, mo anndi le pasa ko honno winndirtee. Kono ɓay ɓe boni, o yi'ii no winndiri ɗoo ni. Mo anndi ko imminaaɗo goɗɗo e maɓɓe, si tawii hara ko mi faljaali, ko imminaaɗo goɗɗo e maɓɓe ɗoo ni. Wonde ɓe waɗay ɗii ɗoo piiji fow fii ko foronji banaana ɓe ferantoo en. Ma nana wonde ɓe inna ya waɗii photo goɗɗo e maɓɓe. Fii yo ɓe waaw attaquude ma page on. Ma ɓe ara ɓe inna ma ya winndu titre ma on. Hannde ko honɗun woni titre on? Ya waɗu titre on. Parce que ko on titre ɓe utilisata, kon ko waɗɗaa ɗin inɗeeji dow ton. Ɓe utilisa ɓe inna ko on anndi si a yehii signalugol page. Ɓe lanndoto ma, haray no ton ka ɓe innata fausse information, nudité, e harassement, no harcèlement, sifa ɗin catégorie ji fow no nder ton. Si a ɲoƴƴii non kon ko innetee fausse information, Facebook waawataa vérifiude ko wonɗaa e wowlude kon fow, est-ce que c'est vrai ou bien c'est faux. Mais par défaut, hiɓe ndaarude nombre kamɓe ko ɓe mari kon, ɓay ɓe mari ɗin troll ji maɓɓe jooɗiiɗi. Wallahi, ah, ok. Ok, jooni non mi anndi ɗoo jooni, ɗoo si mi bloquii mo ɗoo, ɗum ɗon hannde kadi haray hiɗen anndi mi faljaali ka, voilà. Donc, ɗum ɗoo mi yiɗi anndi, mi yiɗataa min tooɲugol goɗɗo, miɗo yiɗi yahugol haa mi fellita. O arii ɗoo jooni o inni, ok, miɗo waawi fabriquude contre-vérité ji. On yiitataa mo ɗoo gibi ɗoo hannde kadi. They eating the dogs. Jentitee ɗum ɗoo seeɗa. To en are ɲaariiru ɗum. Waɗanee lan ka commentaire ji, ko ɗum hannde ɓurɗo yiɗude e o live ɗoo. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating the pets of the people that live there. And this is what's happening in our country, and it's a shame. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating the pets of the people that live. Ɲaari, ko no wi'uɗaa e ɗum ɗoo? Bon, un plus sérieux. Mi arta expliquangol on. Interpol, mi arta encore une fois no mi wi'iri on non. Interpol, no woodi ko intervenata, no woodi ko ɓe waawata intervende. Facebook kaɲun kadi fii yo signalu goɗɗo ka woni, c'est à leur risque et péril. Si min mi humpitike ɗoo, wondema Facebook, parce que waɗaama pression e hoore maɓɓe, fii yo ɓe wowlu honto mi woni. Ɓe jonnii lan information ji. Hay si tawii naa ko wi'etee miɗo mari kaydi leydi goo étranger. Miɗo waawi yaade tribunal wonɗo e leydi ndi mi wonɗon ndin, mi portana ɓe plainte pour avoir divulgué mes informations personnelles. Hay si tawii non hara ɓe jonnu tun innde an goongaare nde mi waɗi nden, hara ɓe ƴettu nde ɓe waɗi, hara miɗo suuɗi, par exemple. Kon ko ɓe innata ko ndaare tun, hino ton ko ɓe inni caractère à données, ɗum a honno, données à caractère personnel. Si Facebook jonni ɗin, jonni adresse an, par exemple, ma jonni information bancaire an, ma jonni kala kon ko tawata e miɗo waɗi ton considéré comme étant protégé, Mi portay plainte e hoore Facebook e Meta, kon ko mi porti ɗon kon, plainte e hoore maɓɓe, mi heɓay miliyonji e miliyonji e hoore maɓɓe. Ko kamɓe non anndi si ɓe riskay, CNRD tawɓe ɗo lanniri mbuuɗi, wallitagol ɓe on projet. Ɗum ɗo mi yetto woni fii on anndu, parce que mi yii publication waɗa ɗon no inna wo source on wo ko diplomate. Mi anndaa ko moye diplomate yo wii ɗum ɗon. Mais c'est important ye waɗane cours de pédagogie seeɗa. Ye waɗane cours de, waɗane information pour faire simple. Encore une fois, supprimugol compte. Na piyun kun tawata ko wi'ugol ɗo tun. Parce que compte hinaa ko inetee no uddita Lagine. Na Lagine, hay si ko Lagine jooɗi ɗon, ɓe alaa on pouvoir yahugol supprima on compte ji. No woodi règle ji, no woodi sariyaaji ɗi Facebook waɗi. Tanki a bonnaali ɗin sariyaaji ɗon, compte ma memetaake. Si compte ma on memaama kadi, no woodi ka yahata porta plainte par rapport e kon ko waɗa ɗon. Parce que ko droit ma. Ko droit ma wona brimede. Ɗum ɗon, mi faala yeetagol on par rapport e ngii vent de panique wi waɗɗo ngii ɗo. Ko honɗum no waɗi ngii vent de panique wi ɗo fop? Goonga e fenaande waɗi du no laawol. Jentee lan non pulal ngal mi woni on e yewtude ɗo ngal. Nanon ngal moƴƴa faamon pendant qu'il est déjà 27 minutes. Anndi ton non hannde mi waɗani en 3 heures de temps miɗo yewtude. 2 heures déjà timmi, ɗen sutanaade kadi 3 heures on. Mi faalaaka non ko mi ƴetti o temps an ɗo fof yewtugol on, mi yaraali ndiyan, mi ñaamaali, mi footaaki, mi yahaali wurgo fus mi waɗaali. Wagutu heewi, mi du'a juulde. Ko mi waɗiri ɗum ɗo fof, mi yiɗaa toujours argol e ɗanningol giiteeli. Mi yiɗaa, mi yiɗaa kadi perdugol temps an e ko mi anndi ko futilité. Mi yiɗaa. Ko ɗum waɗi si min non mi faalaaka hannde kadi ɗuuɗugol haala. He, iwi ɗo naɓi yeeso, ko pratique on ko fop wona waɗeede. Mais ɗo mi yeggitude taw mi yilto e makko kanko o waɗuɗo audio e hoore an ɗo. Oo ɗoo mo mari parti wi'eteeɗo BAG. Wo ko Bloc pour l'alternance en Guinée. Ko non wi'a. Alors que miɗo anndi hari ko bureau, ko Bloc africain de Guinée. Si nan faayi ko ɗum wonno BAG. Fewndo tan Sékou Touré. O'o, mi waɗano e on vidéo on ɗo, yi on photo makko, ka o yawno fewndo coup d'État on waɗi, o yehi o yiidoyi e Mamadi Doumbouya. Ko après ka on coup d'État waɗi, o hendi déjà agrément parti makko mo tawata hari Alpha hino salani mo. Enfin, ko ɗum o wi'i, wo Alpha hino salani mo. Mi anndina on non, o ko Kankan o heɓa. O janɗi Kankan. Ɓeynguure makko nden e ɓeynguure Doumbouya nden no anndindiri. So yehi Lagine, kanko o waɗɗo o audio ɗo, macci o kañum, oya honno, coolo gawingi, kaaki lambe o. Ɓeynguure makko nden e ɓeynguure kañum Kaaki Lambe Wingi, ko ɓe ni. O yahay o hiwroyo neene makko kanko Kaaki Lambe. D'ailleurs, ko o ƴetti neene, ko neene Kaaki Lambe o ƴetti neene fewndo ɗo. Ni ni, Sere Hakke on, ko ɗum woni Sere Lakko on. Himo tawa kadi e membre ɓe Sere Lakko. Ko kanko hay e présentiniri ɓe suɓi woɗɗaaɗo responsable France on. O fottaaɗo ka suudu mo wi'eteeɗo Saydu on. Ko kanko woni ko waɗi haa on suɓa. Almaañi ka woni ɗon, ko kanko ɓe faalaa waɗde responsable. Ɗon non on humpitike Free Ilo ko yewti on kon par rapport e Kindi. Ka, o nani Kindi ko woni e waɗde kon. Anndi ton non min, mi fuɗɗinoke attaquude Free Kindi, gibi fewndo 2020, mi fuɗɗi attaquude mo kanko Free Kindi. Après men nanngondiroy kañum kadi ɗo 2022. Hiɗon anndi ɗum ɗon. Wonaaɓe e natteede fewndo ɗo Afrik. Wonɓe Almaañi ɓen, kanko Free Kindi no tawaa e ɓen wonɓe e yaade dénonça ɓen, fiila ɓe, service on fii yo ɓe nattu ɓe. Kanko non Free Kindi mo jouande mo kanko Zagalo rôle fii installugol o ɗuma makko on, o Cerelac makko on. Ko mi faalaa raɓɓinɗinande en, CNRD yiwno ko sikka, CNRD nani ko tawata eɓe anndi moƴƴanaaɓe. Par rapport e rapprochement mo tawata on ɓe yi'i Toola wonnooɗo e dartaade hankin Alpha on yiltitike hannde no waccude Alpha, ɓe anndi wala waylitike, ɓe anndi haaju maɓɓe jiiɓike. Parce que ko honno ɓe wonnoo gollitirde? Ko waddindirgol maninkaaɓe ɓen e fulɓe ɓen, waddindira RPG, UFDG. Ko ɗii ɗoo non ɗiɗi woni force ji ɗin ɗiɗi. Ko ɗii ɗoo woni dooleeji ɗin ɗiɗi ɗi tawata si ɗii ɗoo jonnindirii juuɗe. Min mi alaa nanngude calculgol ka nannguɗaa ƴettir haala an kan no faaliraɗaa. Ko mi responsable ko moni e yewde kon. Naa mi responsable an no wonɗaa faamirde non. Ɗum ɗoo non ko conséquence yer ko mi yalti ɗoo tun mi wowli mi inni. Alpha Condé no artude, min non mi soutenay mo, mi lanndaaki on non onon yo on soutenu. Min mi inni mi soutenay artugol makko, raɗagol ɓee ɗoo. Hay mi gaynaali panique on o yii on fuɗɗike yiide mo. Jooni non mi yeetike en Alhaji Sellu e margol maɓɓe ɓe yimɓe ɓe mari ɗoo fop. Alaji Sellu waɗi sortiji jelu. Ɗin sortiji hulɓinii ɗo CNRD. Alaji Sellu waɗi déplacement ji jelu. Ɗin déplacement ji hulɓinii ɗo CNRD. Hey, jama mi faala en faamu. Na ɗuuɗugol yimɓe woni kañum. So ndaari ka Alqur'aana, ka ɓuri kon si Allah wi'i, "Wa kathirum minhum." Ko yi'ata yeeso ɗon kon haray na ko laba. Kono so wi'i, "Wa qalilun," o wi'i seeɗa, taway ko moƴƴi kon ko ɗo woni. Ka fanɗi ɗon, groupe on fanɗu kun kun ko ɗon. En fait, ko entre kuntun kaŋŋe e pooti sila. Ko ɗum wonɗen e gerdude ɗo ni. Alpha Condé yiɗu mo, añaa mo. Kono jaɓu wondema himo mari ka o wari kon ko tawata kanko kadi, kanko jogii ɗum ɗon. Tanke non en jaɓaali kon ko o jogii ɗon, en jogaaki. Kan kadi o jaɓi ko jogiɗen kon o jogaaki. Ɗii ɗoo non ɗiɗi si ɗi hawtondirii wa'ay wa bunɗo on e boofoojo on ka fokkitinoo laawol ɗon. Bunɗo on reena mo mari non koyɗe makko ɗen. Boofoojo on himo mari gite, kono koyɗe makko ɗen o waawataa ɗe. Si ɓee ɗoo ɗiɗo, oɗa jaɓii towgol oya ka hoore balaaje makko, ɓe yaadi yaadu maɓɓe ndu yahudu. Kono si oo bunɗo ɗoo o wi'i, "Mi waɗataa ma ka hoore balaaje an, mi wakkiloto ƴettugol kulle kun an ɗoo, maa mi mema haa ka mi yaltoy woo," arsike pammeeje udditike, o yanoyay jooni. Si boofoojo on kañun kadi inni, "Hey, mi ruugay, mi yahay ka mi faalaa ɗon. Ɓay tun gite an ɗen no moƴƴi, mi yahay." Kanko kadi mo waawi aroyde nokku goo ɗon, o retarda yaadu makko ndun, o yahay goy. Jooni non hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo, UFDG RPG, ko hombo woni bunɗo on, ko hombo woni boofoojo? Mi accii yo miijito ɗun ɗon. Min non ko mi waawata en yeetaade. Bunɗo on e ɓee ɗoo ko kala on saliiɗo on wondema ko naɓideten kon ko ɗun ɗoo waawata en nafude. Annditen ɗoo non ko citoyen e citoyenne mi woni e yewtude fii mun. Na militaire. Militaire ɓen accen kamɓe ɓe cokka e ɓe geru ko ɓe faalaa kon ton. Ko hakkil mi woni en e yewtirde. Yer ko ko mi yalti mi wowli ɗun ɗoo. Yer ko ko ɓe yii ɗoo ɓe anndi hannde kadi. Parce que ka hakkille maɓɓe ɓe wiide Alpha waata artude jaɓen ɗun. Sabu ɗun ɗon non hiɓe wi'i si mo faalaa o heɓay force honɗun tigi de. O tantata ɗun ɗon. Ko ɗun feƴƴunoo 2022. Ka Alhaji Sellu waɗnoo déclaration anndini wondema kamɓe Alpha naa ɓe laawol. Ɗun welno ɓe on tuma. On tuma hari ko ambassadeur France joya wonno ittaa ɗon. Ko on noddunoo inni heɓani Alhaji Sellu rendez-vous. Mi alaa juutinde nde yewtere non, parce que min mi critiquataano fii mun. Mais annde tun on tuma, kon ko Alhaji Sellu yaltunoo ɗon wi'i Alpha ko mari projet feereejo, min miɗo mari projet feereejo. CNRD ko ɗun ɗon faalnoo nande. Tanke ɗen yaltude wi'en artugol Alpha on hinaa option, si o wuttungo, CNRD ko ɗun faalaa nande. Yi'ugol maɓɓe non mi yaltii mi waɗi o sortie ɗo. Goɗɗo yaltaali critique. Ɓe yii kadi commentaire ji ɗin fow ko positif. Ko ɗun waɗi si ɓe emmini ɓe communicant ɓe ɗo yo yaltu, hannde kadi nanga non jiiɓugol on hakkille ɗen. Nanga wi'ugol, Tola soodaama, Tola yeeyaama, maa ɗun Alpha si arti ko ni e ni, mi jonni on exemple on ka mboddi. Jooni non mi arana en non misal ngal mi sakkitorta ngal. Goonga e fenaande halduno waɗirugol laawol. Ɓe weldi. Et c'était la seule fois fenaande wowli kon ko tawata ko goonga. Ɓe ari haa ɓe hewti bindi caangol. Fenaande ɓorti. Waɗi ka nder ndiyam puyan. Naati nder ton tun. Inni, "Ah, en mbaɗan ndiyam hino foti." Ndaari nguleendi ka yaasi. Ɓay mi naati ka nder ndiyam ɗo, ɗan ndiyam ko ɗan foti kon. Hiɗan wuli kon ko hawri, ɗan ɓuuɓi kon ko hawri. Goonga ɓay toujours hino sikiti, goonga ɓay toujours hino hakindi, goonga ɓay toujours ndartay. Goonga inni, est-ce que ko goonga wonɗaa lan e wowlande? Fenaande inni, si a waɗan e ɗiɗi, naadi junngo maaɗa ngon tigi, ndaara ndiyan ɗan si ɗan wuli e si ɗan ɓuuɓi e si ɗan hawri. Goonga hooli fenaande nden, yolli junngo ngon, tawi ndiyan ɗan hino foti tun, ɓorti ukki ka nder ndiyan. Jooni ɓe ɗiɗo non ɓe ɓortike, ɓe itti conci maɓɓe ɗin, ɓe naati ka nder caangol, hiɓe fubbaade. Ndiyan ɗan ka ɗan foti ɗon, fubbagol ngol ka ɓuri fotude ɗon, goonga inni yo muti. Fenaande inni muti, ndaara ko honno ɗe pete wa'i. Fenaande ɓay wowli ɗum goonga, on ndaari ɓay naanen ko fenaande wowlunoo ko woni goonga, hooli inni yo mutu ndaara ɗan ndiyan ko honno ko e petoy labiraa. Mutugol goonga on fenaande nden ƴawi ƴetti ɗi conci ɗo dogidi e muɗum. Fenaande arno ɓorninoo conci fenaande. Ɓortii ɗi wallini yollii ka nder ndiyan. Goonga hari no ɓorninoo conci goonga. Ɓortii yollii ka ndiyan. Kono ɓay fenaande ƴawi, naa conci fenaande ɗin ɓorninoo. Ko conci goonga ɗin fenaande nden ƴetti ɓorni, dogi. Goonga yaltintini hoore nden tun yaali ɗimmo mun no wonno fubbudude on. Jentite ko moni yewde on ko hakkil men on e wowlande. Ndaari ka conci ɗin waalinoo ɗaa, tawi conci muuɗum ɗin ƴettaama. Immi inni yo dogu, jokkita fenaande fii hettugol conci ɗin, yaltugol ka nder ndiyan tun, ɓandu muuɗum ndun yaltiti. Ndimo yiɗataa ɓandu mum wirtaade. Hawri woɓɓe fuɗɗike feƴƴude takko caangol ngol, ɓe ndaari goonga on, ɓe tawi himo woni ooruɗo. Ɓe ndaari goonga on, ɓe tawi himo woni wirtiiɗo. Goonga on yii gite ɗen cikkike e muuɗum tun, hersi dogi naatitoy ka nder ndiyan. Parce que tanke hino ka nder ndiyan, haray no surri. Fenaande nden non nangi jinndidugol e ɗii conci goonga ɗoo. Yimɓe ɓen ɓe yi'ay fenaande nden, kono ɓay tun fenaande nden no ɓornii conci goonga, ko ɓe woni e sikkude nden fenaande ko goonga. Ɓe yi'a goonga on ka woni ka nder ndiyan ɗoo, e ɓe yi'u goonga on ko ɓe woni e yi'ude ko ko ɓortii kon, ko ko tawata e mo wirtii kon, ko ɗum ɓe woni. Ko ɗum waɗi goonga on e yiɗataa mo ndaarugol. En naɓay yiitere wootere tun e goonga on itten. Fii honɗun non kono hiɗen yiɗi ndaarugol oo fenaande ɗoo, yi'en oo dolokke goonga ɗoo, ronken tefude ley ton, ndaaren ko honɗun woni ley ton? Awa la seule fois ka goonga hoolino fenaande, goonga yi'aali jam muuɗum. Hannde ɗoo non ko ɗoo wonɗen. Malheureusement, on misal ngal mi jonni en ɗoo, yimɓe nanay sikka ko taali mi waɗi ɗoo, ɓe ronka faamude ko honɗun mi faalaa en yaltintinande ɗoo. Hannde en wonii on alhaali mo tawata si mi wowlii ɗoo goonga, goonga an on o ndaaretaake, o sennditetaake. Goɗɗo goo si wonii ɗaa wowlii fenaande, ɓay tun nden fenaande makko e mo bakindiri nde e goonga, on fenaande makko ɗon ko ɗun wonɗen e ƴettude en fof ɗoo ƴetten watten goonga. Ko nde tuma non goonga on jaɓoyta yaltude ka nder ndiyan? Ko tuma ƴettuɗen conci goonga ɗin tawen fena goonga on ka woni ka nder ndiyan ɗon, jonne mo ɗi conci yaltintinen mo ka dow. Ko ɗun mi faalaa en waɗu. Mi alaa felde ɓe wonɓe e sennditude nde fenaande goy. Mi felataa ɓe, parce que ko yer embere maɓɓe on kamɓe kadi, ko tromperie e duperie mo ɓe naati e muɗum on, ko on ɓe woni e mum. Mi felataa ɓe. Mi nataa onon kadi on feluɓe. Kono goonga on, ndaaren no senndindiren mo e fenaande ɗen. Hara en jaɓaali ɗii ɗoo wona nokkun gootun. E maanan ko mi faalaa en wi'ude, hannde ɗoo ko enen woni e jonnude mo kala goonga. Ko enen woni e jonnude mo kala doole. Si en suɓike hannde ɗoo yawgol e on meerente mo tawata CNRD no sennditande en, sifa no Mobutu wonnoo waɗde yimɓe muuɗum ɓen, sifa no Sékou Touré wonnoo waɗde yimɓe muuɗum ɓen, waɗi yimɓe ɓen fow wonɓe e waɗde bale. Yimɓe ɓen fow woni wonɓe e tournude théâtre. Yimɓe ɓen fow woni e waɗde pionnier. Yimɓe ɓen fow woni e wuurde jouer ballon. O waɗaali ingénieur ɓe, o waɗaali ɓe médecin ɓe kelɗuɓe, o waɗaali yimɓe wona ɓenduɓe, o geri fow woni jaani gaasuɓe mo, yo geri fow woni wonɓe ley makko, o waɗaali, o geraali gooto wona marɗo hakkil, kin hakkil tawowo hino feƴƴitiyel kanko ko woni e miijaade. A heɓay hakkil seeɗa tun o ware. Justement non o waɗuɗo o audio hoore an ɗo, ko on jeu o woni e waɗude. Kanko o janngaali kamɓe ɓe Daabolaa ɓen, naa ɓe fow. Ɓe Maamun ɓen, naa ɓe fow. Ɓe Timbo ɓen, naa ɓe fow. Kamɓe hay jooni ɓe waawaali janngude ɓe faama wondema division wi'ugol pullo e maninka en feƴƴino ɗum. Hannde ɗo, ɓe wonɓe e sonjude en ka nder gouvernement ɗo ni ni, ko maninkaaɓe, ko soosooɓe, ko foresiyeeɓe. Ɓen ɓe o linti ɗo, kon ɓe ɓuri en sonjude. Kono nanii ɗo, kanko tawɗo on ko fula maninkaajo. O mo on ɗon nande no wowla ngal pulal ɗo. Wi'a wondema, maninkaaɓe jonnaama consigne, yo ɓe jombu rewɓe fulɓe ɓen. Ɗum fof mo wowli ka nder audio makko. Ɓe reedina ɓe, ɓe heɓina ɓe, ɓe gera yimɓe fulɓe ɓen ara ware. Kon ko woni e wolde ɗo kon fof, o wowlay maninka ɓuri pural. O wonɗo e wowlde ɗum ɗo. Kanko tii kadi o fuɗɗorii audio makko wi'ugol ko kanko daraninoo, immanii, wallitii Alpha Condé. Hay honto Ba Mamadou wonnoo ka wonnoo wallitaade Alpha Condé? Hari honto Siraajo Jallo wonnoo ka wonnoo wallitaade Alpha Condé? Ko honɗum o suɓaninoo on tuma yawgol wallitoyo Alpha Condé? Je n'ai rien contre, mais mi faalatu yeetaade en, si goɗɗo ari inni okkete tuuba, ndaaro mba watti mba. Si hannde o arii ɗo, o nangii faaminangol en wondema problème on ko maninkaaɓe ɓen, alors que non o wallitino ɓe maninkaaɓe e saa'i, mi faala en yaltu e on jeu. Hannde ɗo ɓurɓe e sonjude en ɓen, ko fulɓe wawɓe a meɗen woni en e sonjude ɗo. Y compris makko kanko. Min mi jaɓaali few yo yaw ka terel leñol. Mi jaɓaali. Miɗo jaɓi ngo cippiro ngo wonɗen e waɗde. Alpha Condé ko mi itti mo ka laamu. Kanko wonnooɗo e sikkude on, wondema maninkaaɓe ɓen ko ɓe woni yimɓe makko. Fulɓe ɓen ko woni hayɓe makko ɓen. Ko mbo a itti mo ka laamu. Mi lanndo on ɗum ɗon, parce que ko question hakkil wonɗen e waɗde. Hannde ɗo, ko honɓe sakki Alaji Sellu argol ka laamu? C'est-à-dire, mi faala en yaltu e ngii démagogie, mi faala en yaltu e ngii tromperie wi. O manipulation mo wonaɗen e waɗeede, toujours ko ɗum ɓe faaminanta en. Ɓe faaminanno Alpha Condé, wondema yiɓɓe makko ɓen ko kamɓe, ɓen cadre ɓe malinké, ɓe wi'ayno malhonnête. Ɓen tawɓe ko extrémiste ɓe malinké ɓen. O nini ɗo ko wi'eteeɗo Mansour Kaba ko wowli e hoore makko kon. Calculon non ɓee ɗoo fow comme par hasard ɓe yaltude wo ka ɓe annduno Alpha Condé heɓii doole. Ɓe anndii mo artude. Ɓee ɗoo fof ko yaltini ɓe ko haala gooto. Parce que Tola yaltii ɗoo inni Alpha Condé no artude. Mi faalaaka wi'ugol ɗoo wondema yon hoolo la wondema ko mo wolta kon fof ko 100%. Non, miɗo waawa faljude. Miɗo waawa faljineede. Miɗo waawa tewaade pas, wowla kadi kon ko mi tawata ko ɗum ɗon ɓendi, ko ɗum ɗon mi waawata yeetaade fii kon ko faalɗen hewtude ɗo yo hewtu. No mi wiiri en non, enen si e wi'i hiɗen cippirude e woɓɓe, tawooɓe kamɓe ɓe gollitirde fenaande. E wi'i enen kadi nden fenaande ɗon e waawata nde retournude contre maɓɓe, en heɓataa ko faalɗen ko. Ɗum ɗon, janngo non mi aranay en e live mo mi expliquanta en ko honɗum annabi Ibrahima waddunoo e on Numuruudu. Ko honɗum annabi Muusa waddunoo e kanko Firawna. Janngo mi addana en ɗum ɗo, mi yeeto en ella mo wonduɗo e mum enen kadi fulɓe. En résumé, ko mi faalaa en faamu. N'acceptons jamais de tomber dans le piège de la manipulation. Vous avez entendu cet audio de ce frère qui est en train de dénigrer Alpha Condé et dire que c'est un traître, il ne respecte pas sa parole, il a dit tout cela. Pire, dans son intervention, il a voulu nous faire croire que c'est un conflit entre Peul et Malinké. C'est ce que vous avez entendu dans l'audio de ce frère, qui est un dirigeant de parti politique, dont le parti s'appelle le BAG, Bloc pour l'alternance de Guinée. Quelqu'un qui prétend avoir été aux côtés de Alpha Condé au premier jour de sa lutte politique. Donc c'est dire que ce n'est pas un petit gamin qui est en train de parler. C'est quelqu'un qui est un adulte fermé qui est en train de dire ça. Un adulte plein. Parce qu'il a expliqué que les premiers meetings, les premières rencontres, les premières réceptions organisées pour Alpha Condé, il a fait partie. Alors qu'il était à l'époque étudiant. C'est pas grave. Mais un étudiant, on est au moins dans la vingtaine. Si toutefois, au début de Alpha Condé, qui a fait 40 ans de lutte, lui, il avait déjà les 20 ans, c'est dire qu'aujourd'hui, c'est quelqu'un qui est un sextagénaire. Au moins. Mais c'est ce dernier qui est en train de nous faire croire que le problème est d'ordre ethnique. Ne tombons pas dans ce piège. Ceux qui ont fait le coup d'État contre Alpha Condé n'étaient pas des Peuls, n'étaient pas des Soussous, n'étaient pas des Forestiers. C'étaient des Malinké qui ont fait un coup d'État contre un Malinké. C'est dire donc à ceux-là qui pensent que l'adversaire ou l'ennemi est de l'autre côté. Non, l'ennemi peut être aussi de votre camp. Il en est de même aujourd'hui. Ceux qui sont en train de jouer un lobby pour empêcher Cellou de revenir au pouvoir, de disloquer son parti, d'empêcher Cellou de revenir en Guinée d'abord, d'être candidat, ce sont des Peuls comme lui. Donc, n'acceptons pas de tomber dans ce piège ethnique, dans cette manipulation. Cette question ethnique, elle est artificielle. Depuis que la Guinée est la Guinée, ce sont des individus à faible réflexion, à faible niveau intellectuel, des gens à court d'arguments qui n'ont rien à présenter, qui utilisent l'argument ethnique pour tout simplement nous faire croire que le problème, c'est l'autre. Non, le problème n'est pas là. La preuve en est qu'aujourd'hui, comme j'ai dit encore une fois, j'insiste, les ennemis de, comment ils appellent, Dadis étaient des Forestiers. Et si aujourd'hui, il y en a qui sont en train d'applaudir la candidature potentielle de Mamadi de la Forêt, c'est des gens qui sont en train de le faire parce que c'était des ennemis à Dadis, qui estiment que Dadis n'a pas fait assez pour eux. Il en est de même pour les Malinké. Ceux-là qui vont vous faire croire que le problème, ce sont les Peuls, ce n'est pas les Peuls, ce sont les Malinké eux-mêmes qui sont contre. L'ennemi du Malinké, c'est le Malinké. L'ennemi du Peul, c'est le Peul. Il en est de même que l'ennemi de l'homme, c'est l'homme. Ça, c'est indéniable. Donc, ce n'est pas une question purement ethnique. C'est une question de résonance. Vous allez voir que les animaux, parfois, peuvent attaquer leurs propres congénères. Ça peut arriver. Pour le cas présent, si nous regardons dans la faune marine, vous allez voir qu'un poisson est en train de dévorer encore un autre poisson. C'est pareil. Le loup de l'homme, l'homme est un loup pour l'autre, pour l'homme. C'est comme ça qu'on dit. Donc, encore une fois, pour me résumer, ce monsieur est en train de nous faire croire que Mamadi Doumbouya est mieux que Alpha Condé. C'est ce qu'il est en train de nous faire croire. Parce que tout simplement, il a une dent noire contre Alpha Condé. Il en est de même de la sortie de Mansour Kaba, qui a dit que si Alpha Condé revient aujourd'hui en Guinée, il sera mis en prison. Pourquoi vous attendez son retour en Guinée pour l'envoyer en prison? Pourquoi vous n'allez pas le trouver là où il est? Parce que même si actuellement il est dans un pays africain, qui d'ailleurs vous inquiète, parce que vous dites s'il a quitté l'Europe, il est actuellement en Afrique, ça veut dire qu'il va venir en Guinée aussi. Alors pour votre information, non seulement il était venu dans un pays frontalier, mais il a franchi la frontière pour se retrouver en Guinée. Il a pris une image qui est en train aujourd'hui de vous déranger, qu'il a envoyée à un militaire pour le montrer qu'il est en Guinée. Et c'est cette image-là aujourd'hui qui est en train de faire tout ce vent de panique. Si maintenant une seule image ou une vidéo de quelques secondes vous a paniqué à ce point-là, à tel point de faire croire que vous allez suspendre Internet, vous allez couper tout cela à cause de la sortie d'un seul individu. Qu'en est-il du jour où les militaires réclameront son retour et prendront aussi, mettront en exécution leurs menaces? Ce jour-là, d'ailleurs, Alpha Condé est déjà au pouvoir, parce que c'est lui qui maîtrise tout ce qui est en train de se passer dans le pays. Et ça, je le dis parce que il est temps que les Guinéens comprennent une chose. Mamadi, que vous appelez Mamadi Doumbouya, n'a aucun contrôle. Absolument aucun. Il est sorti pour aller se faire soigner. Il est allé pour cette rencontre Chine-Afrique, là où il est revenu les mains vides, bredouille. Mais aujourd'hui, il est en train de manipuler la communauté Soussou pour sortir de prison Kassory, parce qu'il a des cadres malhonnêtes de cette communauté basse-côte qu'il est en train de manipuler à souhait. D'ailleurs, l'un d'entre eux a été l'un des conseillers aussi du CNRD. C'est d'ailleurs quand ceux-là sont venus, nous, on a décidé de quitter parce que les conseils n'étaient plus les mêmes. Pendant que lui, Kiridi, est en train de donner des conseils pour tout simplement comment maintenir le pouvoir, sur comment recycler les mauvaises graines du RPG à l'époque, nous, on a dit, voilà, le bateau va encore chavirer. Voilà pourquoi on a pris nos distances. Aujourd'hui, ils veulent manipuler Baïdi, ils veulent manipuler, et là, c'est vraiment une déception. Baïdi, avec tout ce que vous avez subi, avec tout ce que vous avez donné comme espoir. À un moment donné, vous assistiez même à des réunions de partis d'opposition en France, alors que les gens ne savaient pas que vous étiez une taupe. Malik Sankon, pareil, lui aussi, c'est encore une autre déception. Tout cela parce qu'on vous fait croire que quand on va virer Bah Oury, ça va, la primature va revenir à un Basse-Côtier. Tout cela, ils vous le feront. Et avec la complicité d'un sage dont je ne vais pas nommer ici, mais c'est vraiment dommage. Parce que c'est ça le perpétuel recommencement. On va vous donner la primature. Est-ce que vous avez fait un pas en avant lorsqu'on vous donnera la primature? Est-ce que la Basse-Côte n'avait jamais eu la primature? La Basse-Côte d'ailleurs qui avait la présidence au temps de Conté. Est-ce que le fait de vous donner des miettes de ministère va vous suffire? Est-ce que c'est cela qui va régler le problème aujourd'hui des Soussous qui sont des sinistrés à Kaloum? Est-ce que c'est ce qui va régler le problème d'emploi? Est-ce que c'est ce qui va régler l'inondation que vous avez eue à Forécariah? Est-ce que c'est ce qui va régler le problème d'électricité, le fait de vous donner la primature? Vous avez la primature au temps de Alpha Condé, avec Kassory. Qu'est-ce que cela a changé dans votre communauté? Vous avez la présidence pendant 24 ans au temps de Lansana Conté. Est-ce que cela a changé votre quotidien? Sortons de ces calculs ethniques. Sortons de ces mesquineries de dire que c'est mon parent, c'est mon parent. Voilà comment la Guinée a été dans ce retard-là. Parce que jusqu'à présent, nous sommes en train de nous regarder en ethnie et pas en train de nous regarder en Guinéens tout court. Ça, ça nous arrangera pas. Et ceux-là aussi de la forêt qu'ils veulent manipuler pour leur dire la seule condition pour donner la grâce présidentielle au capitaine Dadis Camara, c'est pour que la forêt accompagne cette idée suicidaire. Vous aussi, vous n'avez toujours pas pris des leçons. Pendant combien d'années on vous a fait croire que Dadis était à Ouaga parce que il a refusé de collaborer avec le régime? Pendant tout ce temps, Papa Koli était en train de vous utiliser. Où est-il, Papa Koli, justement? Il est où en ce moment? Qu'est-ce que cela vous a servi? Qu'est-ce que cela vous a aidé? Ne tombons pas dans ce piège. Ne tombons pas dans ces bassesses. Ça, c'est de la bassesse. Et pendant 11 ans aussi, on a fait croire aux Malinké aussi que le régime, c'est un régime malinké, donc qu'il fallait protéger. Protéger ce régime parce que si vous le protégez pas, vous allez être à la merci de ces Peuls qui veulent en finir avec vous. Qu'est-ce que cela aussi a aidé? Les 25 ans de Sékou Touré, qu'est-ce que cela a aidé la Haute-Guinée? Est-ce que la Haute-Guinée a eu plus d'infrastructures qu'elle en a eu au temps de Conté? Non, ça n'a rien aidé. Parce que nous sommes toujours dans ces calculs mesquins. Ça ne servira à rien. Et lorsqu'un Peul sera au pouvoir, je vous assure que si ce Peul-là aussi va sur cet angle, sur ce prisme de dire que seuls les miens, ou bien je vais mettre mes parents devant, encore ce Peul, il va échouer. Pourquoi? Parce que les États-Unis, on a dit, ce sont des États qui se sont unis. Ça veut dire que non seulement ce sont différents États qui se sont donné la main, mais ce sont différentes ethnies, différentes races qui se sont donné la main dans ces différents États pour faire des États-Unis la puissance, la première puissance mondiale. Et rappelez-vous, les États-Unis, avant d'être les États-Unis d'Amérique, c'était une terre occupée par des autochtones. Ces autochtones, c'étaient des Amérindiens. Où sont ces Amérindiens aujourd'hui? Donc, c'est dire que c'est même des étrangers européens qui ont migré de l'Europe pour venir faire des États-Unis ce que sont les États-Unis. Mais aujourd'hui, Obama, il n'a pas été candidat, il n'a pas été président pendant deux mandats aux États-Unis, dont le père est kenyan d'origine. Et aujourd'hui, nous sommes en train de parler de Kamala Harris comme candidate pour être présidente aux États-Unis d'Amérique. Son père n'est pas jamaïcain? Si Obama, sa mère était américaine, Kamala Harris, vice-présidente, ni le père, ni la mère n'étaient des Américains d'origine. La mère était indienne, le père était jamaïcain. Et dire qu'aujourd'hui, les Américains acceptent même l'idée qu'elle soit candidate. Cela ne vous impressionne pas? Cela ne vous donne aucun message? Pendant ce temps, en France, on n'a même pas un premier ministre noir. C'est pas ethnique, hein, ce que je dis. Même le métis, même un métis, en France, on n'a pas eu. À plus forte raison de parler de candidature de quelqu'un issu de l'immigration en France. Et c'est ce pays-là que vous voulez prendre comme modèle pour faire cette lutte-là. Sincèrement, le moment est venu pour nous de nous réveiller. Alpha Condé a été victime de ce coup d'État tout simplement parce qu'il a dit : « Coupons le cordon. » C'est pas que j'apprécie tout ce qu'il dit, hein, ou que je suis partant sur tout ce qu'il dit, mais sur la forme, sur la forme, c'est pas dans le fond, hein, sur la forme, il faudrait que ce coup d'État qui est une forfaiture contre le peuple, il faudrait qu'on corrige cela. Il faut rectifier la refondation. Le moment est venu pour que tous qu'on se donne la main, que vous soyez Malinké, que vous soyez Soussou, que vous soyez Peul, que vous soyez Forestier, que tous qu'on se donne la main. Regardez tous ceux qui avaient soutenu le CNRD, où sont-ils aujourd'hui? Vous avez suivi la sortie de Eli Kamano, non? Eli Kamano, il n'était pas allé jusqu'à même demander à ce qu'on fasse du dégagisme à un moment donné, parce qu'on avait fait croire à ces jeunes que le problème c'était les vieux. Et quelqu'un qui vous fait croire que le problème c'est les vieux, et comme par hasard, ceux-là qui vous font croire ça, ils sont en train d'utiliser la doctrine de ces vieux pour pouvoir diriger le pays. Aujourd'hui, qui sont ceux qui sont en train de conseiller le CNRD? Ce ne sont pas les caciques, les nostalgiques du sékoutourisme, c'est pas eux qui sont en train de conseiller. Et c'est eux qui vous font croire que c'est nous les jeunes qui devons nous donner les idées pour faire avancer le pays. Pendant ce temps, ils sont en train d'utiliser des idées de vieux. La même chose en France. Le plus jeune Premier ministre cède sa place au plus vieux des premiers ministres. Et Macron est en train de vous faire croire que le problème, c'était les vieux, il faut faire appel à la jeunesse. C'est bien, il a fait son mieux. Mais lui-même, il se rend compte qu'il ne pouvait rien faire sans ces vieux. Vous allez voir les difficultés qu'il va avoir dans les jours à venir pour pallier et juguler cette gouvernance, ce gouvernement qu'il doit instaurer, ce gouvernement où tous les Français vont se retrouver dedans, vont se regarder sans que ça implose. Ça, c'est le défi vraiment des Français. Mais ça, c'est la cuisine interne des Français. Ça, on va vous laisser gérer ça. On va pas se mêler des affaires qui ne nous regardent pas. Mais vous aussi, mind your business. Regardez aussi ce qui vous regarde. Laissez-nous gérer nos problèmes. En tout cas, le problème de la Guinée, que vous qui êtes en train de soutenir le CNRD dans l'ombre, sachez que ce jeu de dupe-là, c'est fini. Cette tromperie, ce que vous êtes en train de faire là, ça, c'est fini. Désormais, nous allons nous aussi décider de nos problèmes nous-mêmes. Pendant ce temps, il faudrait que le peuple de Guinée se donne la main. Il faut que les Africains, qu'on se donne la main. Il faut que le monde entier se donne la main. Toute cette tension dans le monde, c'est parce que tout simplement, on n'est pas en train de voir le véritable problème. Le véritable problème, c'est une question d'intérêt. Et ces intérêts-là, finalement, personne n'est en train d'en bénéficier. Voilà. Donc, pour que ce monde, pour que la Terre, la planète puisse vivre en paix, il faudrait qu'on respecte le choix des uns et des autres. Voilà, c'est tout. Haray mi haɗa waɗo yewtere nden. Kanko, mi fillito, Kanko o waɗɗo o audio ɗo. O yawno Lagine fewndo ka CNRD waɗi coup d'état mum on. O tanti heɓugol poste, o heɓaali. Finalement, CNRD ko honɗum waɗani mo? Ko wi'ugol, awa ko salananoɗaa kon ka laamu Alpha, menen min jonnii ma. O hendi agrément parti makko on. Bloc pour l'alternance en Guinée. Ko ɗum woni innde parti makko. Mi waɗana mo publicité ɗo gratuitement. Mais ko honɗum o waɗi? O yehi, o yiidi, parce que mo annduno ɓeynguure, mo anndi koy ko honɗum e waɗuno. Mi alaa yiltitaade ɗo e ɗi waɗduno ɗin. Ɗa anndi ka yewtunoɗen kon au mois de novembre 2022. Si a yeggitii mi, miɗo jogii koy ko yewtuɗen kon. Je l'ai ici. Hiɗa anndi ko waɗdunoɗen kon par rapport e ko wi'ɗaa kon, yo mi soutenu mo kanko Mamadi. Ɗa anndi ko mi yetno ma. Min ni 2021 mi soutenii mo. Début 2022 mi soutenii mo. Mi yii ka o fokkiti ɗo, mi soutenataa mo hannde kadi. Hiɗa anndi ko wowlunoɗaa kon on tuma par rapport e ko waɗduɗon kon. Tu le sais très bien. Ta addan ɗo haa mi ara mi furñita goɗɗi goo, mi jeejii ma. Ce qui se passe à Vegas reste à Vegas. Ko waddunoɗen ɗon kon, ta aru ka terrain an. Sa ari ka terrain an tun, ko mi yaltinanta ma kon a yiɗata. Mi faala non, miɗo teddinir ma sabu on cousinjo ma. Ɗa anndi ko nden ñande a yetnoɗaa lan ko no jeydirɗaa e ɓen ɓe mi yewti fii mun ka fuɗɗoode live an ɗo. Mi faala non, ɗum ɗo mi yewta ma an. Direct nana faama. T'es politicien, moi je ne suis pas politicien. Gère politique maɗa on ton. Kono de grâce, hiɗon anndi ko onon fof woni e guerre fii wota Alaji Sellu hootu Lagine. Ɗon anndi ko onon fof parce que hiɗa monani Alaji Sellu, hiɗa monani Alpha, ɗa faala réglude compte ji maɗa ɗen an e ɓee ɗoo ɗiɗo. Réglude e maɓɓe, mi accu peuple de Guinée. Accu mi waɗa live ji an ɗin selan. Si mi falji, accitan e selande an nden. Jamaa on non fof jentitike ko wowluɗaa ɗoo ko. Ɓee ɓe lintuɗaa ɗoo, wi'ɗaa ɓee ɗoo no nafi fulɓe ɓen ka laamu maɓɓe. Fus ɓee ɗoo nafa, ko hoore maɓɓe, hay hoore maɓɓe nafa ka ɓe woni ka laamu ton. Ɓay non han jooni a yaggaali ko feƴƴunoo e Bari Jawaadu, a yaggaali ko feƴƴi e Sayfullaay, a yaggaali ko feƴƴi e Yaasin Jallo, a yaggaali ko feƴƴi e oya honno Bari 3. O a yaggaali han jooni ko ko tawata rewi e hoore fulɓe ɓen fof. A yaggaali tigi e ɗuma honno lanɗo on Timbo ɗon. Ko waɗanoo ɓiɗɗo makko Moodi Wuri, hiɗa anndi le pasa no waddirɗa, no jeydirɗa e Moodi Wuri. Hiɗa anndi ɗum pasa. Moodi Wuri ko on no jeydirɗon. Mais c'est très dommage, yi'ugol ma ɗoo ni, an ko honde tuma waawata anndude waɗa hoore ma, a échoué e politique, a échoué e kala ɗin ɗi jokkuɗa. Désolé, hein. Mais sincèrement, ko kon, mi faalaaka monaade ɗoo ni, ça va, mi alaa naatude e ɗin ɗumaaji ɗoo, parce que they eating the dogs. They eating. Kanko e neene Mamadi ɓe weldi. O wonɗo e wowlude ɗum ɗo. Kanko e Mamadi ɓe waɗi deal. Ko yo naatu ka nder plateforme ji, o annda yimɓe ɓen ko woni e waɗde. Ko kanko woni e dénoncude yimɓe numéro ji woɓɓe goo ɗo. Woɓɓe e mooɗon ɗo no, voilà. Yeggitayno jooni. La chose la plus importante e live on. CNRD waɗi liste mo 150 personnes wareteeɓe. On 150 personnes, 97 personnes ko opérateur économique. 53 personnes non ko yimɓe wonɓe ka société civile. O 150, ɓe 150 ɓe mi wowlani on ɗo fii muɗum. Woɓɓe ko wonɓe Conakry, woɓɓe ko wonɓe intérieur, woɓɓe ko wonɓe extérieur. Ɓen ɓe minni on no wonɓe ka société civile, artiste ɓe no tawa e maɓɓe, avocat ɓe no tawa e maɓɓe, médecin ɓe no tawa e maɓɓe, juge ɓe no tawa e maɓɓe, monsieur, madame, tout le monde, même des anciens fonctionnaires des institutions internationales no tawa e maɓɓe. Mi landike wowlanɗo lan on yo addanan liste on, fii yo mi yi'u inɗe goo no ton o moy. Atiiɗo non yeetaade la wondema kamɓe opérateur économique ɓen hiɓe mari problème, mi wowlaniino en ɗon gibi live am mo mi waɗno samedi feƴƴunoo ɗon. Nodduɗo la wi'i, min noddanooma, min menasaama. Mi gayno on live tun e altire nden. Wonɗo e leydi étranger ndi mi wowlata fii mun noddimmi. Yeetii lan, o inni kon ko wowluɗaa ɗon, je confirme. Min ni, miɗo extérieur. Ko mi arnooɗo vacances, mi goɗɗo noddi mi yeetii lan fii on liste mo tawata innde an nden no nder ton. Wonɗo ka service de renseignement ɓe tawata ɓurɓe ɓen ko fulɓe an nder ton, ko honto ɓe woni en e waɗirde. Ko honɗum ɓe woni e gollitirde en enen. Fewndo non ka Seeku Tuure maayata, hari sifa ɗum kadi no woodi. Hari pita tun, njulaaɓe 20 har no windanoo, mawɓe kummalooɓe wi'anooɓe ɓen ko wareteeɓe. Chaque préfecture le kadi har no mari ɗum. Labe no marno, Dalaba no marno, Maamun hay hari o fuɗɗike warde. Maamun, salliijo, warano Maamun ton. Mo tawanoo gimol no woodi e Maamun ɗon, wi'a, ɓeynguuli salli ɗin heynike, kono André kañun kadi heynike. Ɓe fop ɓe wonno ko e keynguyaagal. On non mawɗo ɗo e ɓe warde mo, o innuno o torike ɓe jonnu mo tan o juula darɗe ɗiɗi, o salligi, o juuli darɗe ɗiɗi, si ɓe ari ɓe felli mo. Donc, on pratique ɗon non, kono ɓe décidi ɓe waɗiray mo ka côté insécurité. On nanii Eli Kamano ko wowli kon. Yimɓe no anndi ko mi yewtino e woɓɓe wonɓe hay extérieur ɗo, ɓe aroya ɓe confirma nde yewtere an ɗo. Mi waddino ɗum il y a une semaine presque. Parce que ko e dimanche mi yewti. Woɓɓe ɓen ko e dimanche, mi hendi information on tun, mi fuɗɗi yeetaade woɓɓe. Min ni awa, nombre on ko 150. Jooni non ko ɗum ɗo ɓe waɗunoo kadi tanse ko woɓɓe humpitii fii on liste dogi. Est-ce que ko fii on dogu mi wowlirani on ɗum ɗo? Naa fii on dogu. Parce que ko on stratégie ɓe waɗunoo kañum kadi fewndo san Sékou Touré en fof doguɗen leydi. Naa en dogu ko en darto ɓee ɗo. Miɗo anndi non goɗɗo aroya ɗo jooni inna, dartoɗen ɓe angiɗa ka extérieur ton haɗi alaa. Ka mi woni ɗo, miɗo woni plus efficace, miɗo woni ɗo plus nuisible, miɗo woni ɗo, miɗo sonji ɓe ɓuri si tawno ka leydi ton mi ari mi hewti mi jooɗi. Donc ɗum ɗon wowle ko faalɗon kon, wowle ɗon. Miɗo huli reedu, miɗo jaɓi koy, miɗo huli reedu. Kono huli daɗi no ɓuri suusi maayi. Ka mi woni ɗo, ko mi woni e waɗde ɓe kon. Mi yahay non ko e mi naatoya Lagine. No humpitoroɗon ɗo, padre naati Lagine. Yalti, min kadi miɗo naata Lagine, mi yalta. Kono mi faalaaka naatude miɗo ñentoo ka leydi an Lagine. Mi faalaaka naatde miɗo suuɗoo Lagine. Mi faala tan on non hewti ka tawata mi naatay si Alla jaɓi ko mi tedduɗo, mi yalta kañum kadi ko mi tedduɗo. Ɗum ɗon non ko en fof wallindirta fii mum. Donc onon opérateur économique on sikki ko fii amen, mi woni on e wowlirande ɗo. Annde liste o waɗaama. 97 ko opérateur économique. Wonɓe Lagine, Conakry ɗon, e wonɓe intérieur, woɓɓe kañum kan no ka extérieur. Ɓe humpitike ka won ɗon. Eli Kamano explique wondema ka woni ɗon Mali Bamako, ɓe immini commando yawo nangoya mo. Fii waɗugol mo goɗɗum. O waɗi live o, mi anndaa si ko hannde, si ko hanki, mi addanaama live on. On addanɗo lan justement live on, inni ko ɗum ɗo wonnoɗaa wolde fii mo. Wondema artiste ɓe no tawa e ɓe waɗaaɓe on liste. Journaliste ɓe no woodi tawaaɓe waɗaaɓe on liste. Avocat ɓe, médecin ɓe, annduɓe wonde yimɓe waraaɓe goo no waɗaa e on liste. No oya yeetori lan non. Mi naattaa ɗo e détail ji buy, kono anndee tun, CNRD décidi waɗay ko Sékou Touré wonnoo waɗde ko. Jooni non, le choix vous revient onon. Ko ɗum ɗon marno haray ko mi arayno mi yetto en. Janngo si Alla jaɓi mi yeetike en, mi addana en ɗo audio suka wi'eteeɗo Obama, hawranooɗo e muuɗum. Ɓe naɓanooɓe ka kan piyaa ton, ɓe barmi, ɓe sonja. Mi gerayno mi humpondira e makko. Si mi humpondiraali e makko few, mi mari audio ɗo mo mi heɗintinta en goɗɗo ka wowli. On audio ɗon, on ndaaray taw e woniino marchandise, e woniino hannde kadi piiwoy ko utilisete koy fii yo mbuuɗi heɓe e hoore meɗen. Taw yeggito onon wonɓe e gerde page ji ɗin fop. Mi yeetike on ɗo conseil ji ɗi, mi wowli on toɓɓe nayi ɗen. Mi yeetike on jowoɓo on kañum kadi, mo waawi mo faamude e nder ko ko mi wowli ɗo kon fof. Torki Allah wonu ballo meɗen hawrindira en sawab. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ciao.